Ja wzięłam z przedszkola. Ale tu nie ma straży miejskiej, może są jeszcze Rozumiem, że ten zdjął i nie rozumiem. Może tak jedziemy. Tak? Nie, to ale Ja też zatrzymałam, a teraz widzę, żeby to całe dziecko. Wszyscy wszystko nie czynią w tym czasie. można ćwiczyć. Mokro, słuchajcie, mokro. Dara, daj mi to. Leciał szybko z Kubani? Wszystko było sfilmowane. Nie masz specyficznego zapachu z skarpetek. Co będziemy przerabiać? Odbieranie porodu? Składanie tego, Odbieranie kiełba. gryla. To zakorzone Ja usiadam. Oko. Tak, normalnie. Znasz koszulki. Cholera. A gdzie się mamy? Macie to małe. Ale koty tam są, zobaczcie koty. On chce mi? A ja sobie na tego. A Edwina tu będzie siedział. Obok to. Kasiu, tu. Masz. Nasze też się doklamało i na to usiadły. Nie jest ciężki, to prawda? Więc ona wchodzi wekna. Gazetę. To jak go przeniesiemy? Dobra. A gdzie ta woda? Zostawić to? O nic, dla jaj. Możesz wziąć. Chłopcy! Widzę was. Bo tu powinno być tak. Torebkę ci wziąć? Nie. Tylko wyciągnij mi z torebki ten, frugo. To wszystko mam okocił. Ale zepsute jest. No ja siedziałem i ostatnio się posunęło do przodu. Węgiel. Jakie tam jest, ale na 7 Przyczepka. Jest taki malutki. To otworzyć to będzie się taka duża siły. Ela! Dałeś się, możesz jeszcze Ale ja oko. mam plecy. Mogę jeszcze na chwilę Ja o przejść, ziemię, Greg wyścig. O, bo o plecach nie pomyślałem. uwaga. O szczypie. O, Kasiu, proszę. O, ja, właśnie tak trzeba. I wcelować. Tak, żeby ten, bo nie... Ła. Dobra, dość. Przegrysia. Oj, żaden komar na rękę jeszcze nie Gdzie się wyłącz? Bez stolika. Siadać sobie. Już. Dostanie wilka i będziesz czekał. No oczywiście. Już. O co chodzi? Raz. Pieniek jest wolny. Gdzie? Bo tak to by... Nie ma problemu. Słuchajcie, ja się na wszystko zgadzam. Tak? Tylko żebyście były zdrowe. Tak? Ważne, że kotu patrz. Teraz walimy. Nie wiem, jak na kotu. Chodź, pokażę. Ale gdzie normalnie. I była, wiesz, karteczka. Normalnie stałam taką. Ale ładnie się Była patrzy. karteczka, że ty, wiesz, miejsce dla kobiety są. No patrzcie, ile już jest siedzenia. Już każdy na pewno będzie miał. Mama, ale daj to. Idź do Edwina. Nie no, przestań. Dla kobiet. Siadajcie sobie. Ja się tam na... Z tyłu ma silnik 8 milionów. To wiesz co, to masz sobie silnika. No, będziesz siedział na 4. Proszę, trzeba jeszcze przynieść kiełbasy, tak? A gdzie mam kiełbasy? Tu chyba. Jest, dobra. I szklaneczki mam. Ale nie było. No, ja zabiję go. Słoneczko. Nie. Proszę mi teraz położyć. I proszę się wtopić w grupę. Jak będzie się... Jak będzie się... No, Szereczka do naczyń. A to jest mój komplet wypoczynkowy. to jest mój bar. Tata, Co on tam robi, tak? jak tam wygląda parlament? O, kaczory.
Tu jest woda? Tu jest woda. Ja bym chciała... Jak można zerwać tą... Tego... Ja już... No i co? Trzeba wywalić to wszystko. Ja też. Jeszcze... Ja zdam za tydzień. Dzisiaj dzień. Co masz za tydzień? Mikro i makro. Aha, bo ty jesteś na ekranie, tak? Znaczy ja zdaję na dwuletnie To może pani teraz zdawać, nie? Ja... Ale mówię, no dobra. Czekaj. Nie, wybuchnie. Proszę ogniomistrz. Ja bym dorzuciła ten węgiel, to równiutki tam Ty miałeś... Pogrzewały, popili, to by się dopiero paliło. Czyściutko. No. A ja myślałam, że to komary, mówię, Matko Boska, jakaś plaga komarów. No. Płonie ognisko w lesie. Oj, pani profesor. O, dobra, dobra. Dlaczego on gitary nie wziął? A jakby tak Daj mi. No jak to? To nie dur. Kiełbasek to dużo. Parę osób. To musi być tego żaru dużo. No. To niedobre kiełbaski. Ale myśmy Mnie to nie interesuje. To nie. Ja na różach To teraz trzeba ruszyć na jałonie. A jak ja do prezesa dziś pójdę? To ma nawet ręką na twarz. Emilko, lejesz sobie po portkach. Boże. Ostatnie dni z Pawoli. Dobra, ja myślę, że to już tak rozstrzelone. Dlaczego? No i ten, i później zostawiam na wieczór. No troszeczkę tam. Radzi sobie w życiu koniec. To baba z wiejskim chlebem. Dobra, już nie trzeba. Kozanowski jeszcze nie wiem. A wiecie jak tu grzeje? Piwem podlej. O, a Irek, podlałeś mi piwem? Moją kiełbaskę? Tak. Nie, już tak, patrzcie gasi. Nie chleje, nie spije się. No to on będzie lał. Pierwszy się napije, później będzie. No co? No spróbuję, to jest moja. Musicie sobie wymienić adresy i się później tak spotykać na kiełbasce, no właśnie, na grylu. Z dziećmi później. Musztarda Na oporowska. wódce. To jest musztarda Wtedy oporowska. kobiety piją. Ja bym proponowała tak, jedną mamę zagarnąć w domu, wszystkie dzieci do tej matki i na gryladę, a potem zrobić zmianę do następnej mamy. Nie, losowanie będzie. No. I zawsze jakaś teściowa będzie miała 7 dzieci do 7 dzieci. O Boże. Oczywiście. Dobra. A tak co to za gryl, jak będą wam wszyscy z tego? A to komar, a to mucha. Piękne ujęcie było teraz.